Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo rau peb txhua tus yom. Kuv yog Khuj Huam, hnub no kuv yuav los qhia rau peb pais pauv peb tus password ne yom. Vim li cas thiaj pauv password? Rau qhov tias thaum koj tus upline rau npe rau koj ces nws paub koj tus password yom. Ces kuv xav qhia rau peb kom peb mus pauv, nyias mus pauv nyias tus password, phwb kom tias peb thiaj li paub mus nkag peb lub pham oos kos thiab peb thiaj cwj peb tus laj has password yooj yim no yom. Thiab tsis tag li ntawd los phwb kom lwm tus txhob nkag tau mus rau hauv peb lub pham oos kos na, ok. Yog ntawd peb yuav mus kawm ua ke nyob rau qhov no na. Ua ntej tshaj plaws ntawd koj tsum nkag mus rau hauv koj lub pham oos kos na, ok, koj nkag mus rau hauv koj lub pham oos kos na. Koj nkag mus rau hauv koj lub pham oos kos yom na. Los yog hais tias thaum koj muaj tus website nkag los yom, tiag tiag mas kws kuv yuav qhia me ntsis txog nej mus phwb nej lub app na, zoo yam li lub no na yom. Ok, zoo yam lub no na, ok, coj los tso rau ntawm nej lub nab xov tooj na yom. Ces thaum koj nkag mus rau hauv na, thaum koj nkag mus rau hauv ces nws yuav zoo li no. Ces koj mus taus rau ntawm qhov tias peb khij no yom. Taus na, taus qhov no ces yog tias koj pom los li no na, ok. Yog koj pom los li no lawm no ces koj los rau ntawm qhov na, koj los rau ntawm qhov no na, ok. Los rau ntawm tus lub xov tooj no na, lawv hu hais tias phwb dab tsi, lawv hu tias phwb nais naj cau no yom na, ok. Koj mus taus qhov no na, koj mus taus qhov no ces nws yuav tawm los li no na, ok. Nws yuav tawm li no na, no na. Thib no tawm los li no ces koj mus hais tias phwb no na, koj mus phwb li no ces nws yeej mus rau tom nab cau na, ok. Ces koj yeej pom ib lub nab cau uas zoo kiag li lub no na. Koj phwb tag ces zoo no na, ok. Qhov no pheej ib qho tias xab rau nej nkag los mus yom, nej nkag mus los thiaj yooj yim na. Ces no kuv yuav qhia peb mus pauv peb tus password yom. Koj los qhov no ces koj los rau na, koj los rau koj tus ID no yom na. ID no na, password no yom. Ces kuv twb pauv kuv li ua plaub tug lawm xwb na, ok. Ces nej rov qab kaij cov no rau qhov no na, nkag mus rau nej pham oos kos, ok. Nkag mus rau nej lub pham oos kos na. Thaum koj nkag mus txog li no yom, ok. Nej nkag mus txog li no ces nws yuav pom lub naj taj no na. Tau ib pliag, kws li tias xam nyam qeeb zog no, ok. Koj nkag mus rau koj lub pham oos kos ces koj yuav pom na, ok. Yog thaum nej nkag los rau hauv nej lub pham ces zoo no na. Ces thaum nej txog qhov no yom ces nej mus rau ntawm qhov tias peb khij na, ok, no na. No na. Koj taus qhov na ces nws yuav tawm qhov tias qhov mus xa ma xi no na. No na. Ces koj los nkag qhov na. Koj nkag qhov no ces koj nkag mus rau qhov tias qhov mus xwm tua no yom. No na, ok. Kab thib no na, qhov mus xwm tua. Koj mus tib taus qhov no na, ces nws yuav tshwm yom. Nws yuav tshwm li no no na. Nws yuav tshwm koj ntawm no los thiab koj lub npe na, ok, koj lub npe no yom. Ces koj los rau qhov tab qhaj na, setting no na. Tib taus ntawm no, setting na, ces nws yuav los pom qhov na, ok. Yuav los pom koj tus laj has ID, pom koj lub npe, nam xwb kus ntawm koj los, yuav pom koj tus lej xov tooj na, ok. No yog qhov mus xwm tua na. Ces koj yuav mus pauv laj has koj mus no na, ok. Pliam laj has no na. Koj mus tib taus qhov na. Koj los taus qhov no ces nws yuav muaj li uas peb hoob no na, ok. Hoob thib ib, hoob thib ob, hoob thib peb no na. Ces hoob thib ib saum no na, ok. Hoob no na. Hoob no na. Hoob no ces nej mus rau nej tus lej password na. Piv txwv hais tias koj tus password no yom, yog lej xya no yim tus na, ok. Ok. Hoob saum no mas koj rau koj tus password qub na, uas tam sim no koj tus upline rau npe rau koj no yom. Ces hauv qab no na, hauv qab no koj yuav tsum pauv, thov txim, haib yooj yim na, ok. Mam qhia nej yooj yim xwb nej saib. Tus no na, ok. Hoob no na, nyob rau hoob saum toj no ces kws nej rau nej tus password uas tam sim no uas nej nkag yim tus ntawd yom. Ces hauv qab na, hoob thib ob thiab hoob thib peb no ces nej rau li ntawm plaub tug leej ncig mus na, ok. Nej yuav rau li cas kav liam, tab sis nej rau kom nej cwj zoo na. Xav li kuv rau ib ob peb plaub tsib as, Los yog tias kuv rau 889 pom na, kom rau kom tau plaub tug lej uas koj cwj tshaj plaws na, plaub tug lej los tau, rau tug lej los tau na. Ces hoob na, hoob thib ob thiab hoob thib peb no ces rau ib yam nkaus xwb na, ok. Tus yam tias saum no koj rau peb tug lej tsib, thov txim, saum hoob ob no koj rau plaub tug lej rau, hov no koj tsum rau plaub tug lej rau na. Tag ntawd ces koj los mus pliam lab ha qhov no na, ces laib xwb na. Ces thiab no koj nkag mus tod koj mam li rau koj lub npe thiab koj rau plaub tug lej uas nyob rau hoob thib ob hoob thib peb no xwb na, ok. Ces nco ntsoov tias hoob saum toj no na yom, hoob no ces hoob thib ib ntawm no, hoob kuv khij na, ces koj rau tus lej password dawm na, tus dawm uas tus koj xa mam los na, ces koj mam li pauv hauv qab no, pauv ob hoob, hoob thib ib hoob ob no, koj rau, kuv xav koj tau rau plaub tug lej tsib yom, ces rau saum toj plaub tug lej tsib, hauv qab plaub tug lej tsib ces koj mus los rau tias piam lab ha phaj no ces ib pliag koj mus rau, koj sau koj npe tag koj sau plaub tug lej tsib hauv qab no ces koj mus los yuav tau xwb na, ok. Ces tom qab koj los yuav tag yom ces koj mus ua tag ces koj rov qab los na. Yog tias koj xav paub laib tsis laib yom, na, ces koj los na, koj rov qab mus los yuav na, ok. Koj los ab na, ces koj mam li rau koj lub npe na, koj mam rau koj lub npe li qhov no na, lwm xwb tias kuv lub npe no, ces koj mam rau koj plaub tug lej ua tas uas plaub tug lej tsib tas no ces koj mus sau cov ntawm no rau ntawm no ces koj mus los yuav ces yog laib ces tau na, ces qhov ntawd nws yog koj tus password lawm na, ok. Ces kuv ua khiav no qhia rau peb kom peb mus pauv peb tus lej password yom, phwj kom txhob muaj lwm tus nkag tau mus rau hauv peb lub pham oov kos na, kom peb nco peb tus password nkag mus no yom. Zoo yam li peb pawj npas ntxiv no ces peb tsis xav pub kom lwm tus paub peb tus lej npas ntxiv tias peb tus lej rho nyiaj yog dab tsi no na. Pab mas ntawm no qhov no tuaj yaj xwb na, ces qhov no yog qhov uas peb tsis xav kom lwm tus nkag paub peb tus laj ham ID, lwm tus nkag tau sis peb nyias xav maj nkag tau nyias lub pham oov kos xwb no na, ok. Qhov no yog qhov peb yuav tsum tau mus pauv yom na yom. Ces nej sawv daws kis no qhov twg tsis nkag siab los nej mam li hu rov qab tuaj nug kuv li tias nug nej tus me thib na. Li ntawd xwb. Tso ntawd na.